Head narvakad, virulased, külalised. Esimesed päikesekiired on üle Narva juba käinud. Peagi heisatakse sinimustvalge Pika Hermanni tornis Tallinnas. Siin Narvas ta juba lehvib. Peame oma riigi viimast kahekohalist sünnipäeva. Ja juba täna algab meil aeg suure juubelini. 100 aastat ühe riigi ajaloos on tähtis. 100 aastat on üks kord. Tahaksin panna kõigile meile südamele, et see, kuidas me 100 aastat tähistame, nii järgneval aastal ja juba peale juubelit, on väga tähtis. Sest et järeltulijad, kes aastakümnete või sadade pärast uurivad, kuidas meie, nende esivanemad, oleme riiki ausas hoidnud, on tähtis ja nad peaksid meie üle uhkust tundma. Soovin teile head vabariigi aastapäeva, elagu Eesti! Usku on vaja. Kui inimesel pole usku iseendasse, siis ta ei viitsi vaeva näha, ei tunne huvi ennast pingutada. Esimese ohu peale tõstab käed üles ja ütleb, ma annan alla. Tal ei ole ideid. Tema elu ei liigu mitte edasi, vaid seisab kas paigal või liigub tagasi. Kui rahval pole usku iseendasse, siis ta jääb ilma oma elujõust ja juurtest. Ta vajub laiali maailma, võtab omaks kõik võõra, kaotab oma identiteedi. Kaob keel, kaob kultuur, kaob kõik, mis on ühele rahvale omane. Kui riigil pole usku iseendasse, siis ei ole ta enam oma rahva jaoks vajalik. Tuleb teine, tuleb suurema usuga ja võtab kõik üle. Ajalugu on täis näiteid, kus ripakil riigid võetakse üle ja seda tehakse sageli roigastega varustatud võõraste poolt, kelle kehakatteks on ainult suurem usk. Usku on vaja. Seisame täna Vabadussõja ausamba juures, mis on kirikuhoonete kõrval Eestis üks suurematest ususümbolid. Nendel inimestel, kes lõid Eesti Vabariigi, oli usku iseendasse ja oma ideedesse. Rahvas nende selja taga hakkas uskuma, et on võimeline millekski suuremaks, on võimeline olema oma maal, peremees oma keele ja kultuuriga. Äsja loodud riik hakkas uskuma, et ta saab hakata vastu suuremale, et ta suudab võita, et ta on võimeline looma oma kodanikele kodu. Eestimaal ei ole tõenäoliselt olnud kunagi nii palju usku, kui seda oli Vabadussõja ajal. Olgem oma esiisadele tänulikud, sest tänu nendele oleme olemas meie. Ja ilma nendeta poleks meil suure tõenäosusega täna ei oma riiki, ei lippu ja oma keelt. On väga tore ja suurepärane, et me tähistame siin Eesti Vabariigi 99. aastapäeva. Veel toredam oleks, kui 101 aasta pärast tähistaksid meie järglased Vabariigi 200. aastapäeva. Kui nad seda ei tee, siis järelikult on kusagilt, kellegilt on usk kadunud. Kõikidele, kes mõnikord hakkavad kahtlema, kas ma olen võimeline, kas meie rahvas on võimeline, kas meie riik on võimeline, soovitan korraks tulla käia Vabadussõja ausamba juures, mälestusmärgi juures ja vaadata, mida suurt võib üksik inimeses peituv usk teha ühe rahva ja ühe riigiga. Elagu Eesti Vabariik!